Oh. Gɔrɔ ilɔrɔ ŋunä, sorry for that. Ka ŋa̱c mi tɛr ram mi nɛnä. Sorry, ruac ilɔrɔ ŋunä mal mi di̱i̱t ji̱ cönä. Ka ikui̱ŋ ilay ŋunä. Tɛk mɛ kuak clear yɛ mäth kä ji̱ dhɔaarä ta̱a̱ wänä mɛ. Mɛ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Mɛ tɛrɛ mɛ nɛnä. Kä dir yɛ muc kɛ tham larɛ nɛy tin la lar yɛ. Kɛ dir yɛ lar iliɛŋ ji̱. Dee kulɛ wä kä mi thiecdä mi latdä kɛ ɣöö ca bi jäny thi̱n. Ɛn ɛ nup. Ɛn ɛ nup ila wa yara nup, nup kɛ nɔ. Te te nɔnɔ. Ci ɣöö tɛkɛ mi lɛɛl nɛ. Thil mi latdä ɛn ɛ nup baŋ. Mi nup ɛn ɛ na ɛ gari lɛɛl ɛmɛn ɛ yi thuɔ̱k. Cannot hurt anyone. Kä ɣɔw mɛ yi ben a bä ŋam dee ku ɣä te raan. Ɣɔw yi gat dee cɔl i̱ guuk dɛɛŋ. Ari, leŋ wan. Leŋ wan mɛy. Ya mar rial gɔ. Mar rial gɔ. Rial gɔ. Ana dial. Oh. Ɛn jɛ nɔ. A ci gɔaa bä gɔaa tɔt mɔ. Ɛn mi nani lɛlɛ mi tɔt. Ɛ nop mi tɔt mi nop ni jɛ. Kä ji̱ dhɔaar a ta̱a̱ wänä mɛ. Bä latdɛ mi gɔaa bä kulɛ bi lat kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Mä cɛ gɔaa nɛmɛ mä liɛŋ kɛ thi̱n. Ɛnɔ ɣa̱n ɛnɛ kɛ wänä mi nan tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Mi latdä jɛ nɛn. Cɛ nɛy ti kɔn in ti tɔ ji̱ lärä. Gua̱thnikun diaal. Worldwide. Tin tia thi̱n. Ti la makatib lärä. Ti kɔn in kua lär kua present outside the country. Jɛn tiakɛ logo kɛl ruadɛ. Lɛ go̱o̱mɔ jɛn in ba ŋi̱i̱n jɛ kɛ bia ŋi̱i̱n ɔɔdun bä kɔɔdun. Ɛn ɣöö maktab ɛmɛ ɛ maktab dɔk kɛ te pilani. Mi la gɛ̈r kɛ ni cur. Mi ti kä Kenya biɛ lar ɛ ta̱k kä jumriya Kenya. Wi̱c Kenya. Kä mi ti kä Uganda biɛ lar ɛ ta̱k jumriya Ugandi. Kä Uganda mi ti kä Ethiopia bä i̱ maktab ɔ. Mi lap dɔk community, for example. Kä mi ti kä Sudan, ala Khartoum. Biɛ lar inɔ. Kä mi ti kä Egypt, mi tiak kä Egypt ɛnɔ. Mi tiak kä Canada, mi tiak kä Europe. Europe kɛ bä liw kɛ Europe tɛ gua̱thni. Ba bä Europe lakin tɛkɛ wi̱c. Mi ti kä Belgium, kɛ mi ti kä Germany, kɛ ti kä French, kɛ ti kä Poland, ti kä Bulgaria, ti kä Czechoslovakia, ti kä Hungaria, tiakä mi la cɔalɛ Czechoslovakia Republic, kɛ tiakä mi la cɔalɛ Hungaria, kɛ tiakä kä Moscow, kä Moscow I don't think wä tɛ doctor thi̱n. Ci dɔk kɔn te ni thi̱n ni mëëdan a dhaman. Lɛ kɛ 87, 86. A bɛ ben a 89 yu na ikɛ thuɔ. Ɛnɔ, a tanɛ kɛ ni ɛn doctor te thi̱n. Wur mi cɔalɛ Bashmandis Gatial ku jiɛ mur. Cu kɔn te thi̱n, alɛ rahmu. Ta wänä kä Bentiu. A ji̱ cu mal Bentiu. Cuɛ te thi̱n thuk duel gɔ̱rä thi̱n kä kuliya andas bitaw. Cuɛ ni te wut dɔ̱diɛn mi cɔalɛ Jiec. Jiec Riɛk Caŋ, Caŋ Thuny. Kärɔɔl. Cu te thi̱n ni kɛ 88 u 86 badri. Kɔ wä nɛnɛ na Gatiali. Na Gatiali bɛ wä 89. 90. Ŋa̱rä mɔ yu mal ben jɔk. Cu ben Ethiopia, min Ethiopia ri Khartoum, min Khartoum yu ben wä German. Cu yiëëdɛ wä jiɛn kä German. Gaat kɛ thi̱n. Ɛn guäth ɛ te däär. Cu ben te gaat rɔ̱kiɛn i̱ ben wä. Ban gat mi cɔal ɛn ba nä thok ko̱r wä ben jäk kä thi̱n ɛ ɛn Tiɔ̱ŋ Gaa Luaak. Cu andɛth ɛ wä gɔ̱r ɛ wi̱ni ba. Ba nä jɛn ɛ thi̱n kä Jubɛ. Cɛ thuɔ̱ɔ̱p bä ŋuɔ̱nɔ. Ram kɛl kä Moscow mëëdan. Ɛnɔ. Ɛn tädi I don't think ɣöö tanɛ ram mi te rɛydɛ. Thilɛ maktab mi dee te Moscow ɛn tädi. Kä Tiad Thabiti. Cualɛ Tiad Thabiti mëëdan. Ɛnɔ. Thi kɔn raan wi̱ni. Lakin kä European dɔŋ tanɛ na kä London. Tanɛ na kä German, tanɛ na kä French, tanɛ na kä Belgium. Hungary, I don't think ba tanɛ na kä dɔŋ bia piɛw, ram kɛl, kɛ nɛy dandi. Kä tanɛ na kä mi la cɔal ɛ Sweden. Ɛnɔ. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ Europe mɔ, cɛrɛ ma is okay a bit. Ti kɔn nɛy dɔ̱ŋ wan ɛlɔ̱ŋ lakin ti na thi̱n. Inɔ. Ɛn jɛ nɔ. Ɛŋuɛ̈n ɛmɔ ma jɛn doctor te ŋuɔ̱nɔ. Bia lego dun ɔ kɛl ɛmɔ ma mat jɛn ni cäŋ dɔ̱. Bɛ lät kɛ jɛ bia ŋi̱i̱ ɔ dun bia wä gɛr i̱ wi̱i̱ tin tiath thi̱n. Inɔ. Ɛn jɛ ni naan ni nɛ min guɛyä min bia ŋi̱i̱c nɔɔdun kɛ banɛ ŋi̱i̱c nɔɔdan bä. Ɛnɔ. La bɛ nyaŋ inan. Nyaŋ la dueer kɛ jɛ ɛn tädi ɛ naath. Ɛ wa ciɛ thuɔ̱k kä thuɔ̱k kä kɔn. Ɛ diɛl lan mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö mi ciɛ diɛl ca dee cɔl ɛ gaat kɔn. Kä ca dee paan ɛ kɔn. Ɛnɔ. Ɛ dɔk diaal. Ciorkɛ. Kɛr nyaŋ. Nyaŋ. Kɛr kuɔŋ. Kɛr ŋu. Tɔ diaal. Nyaŋ ɛn dundan. Can kidɛ mi ca ta̱r wä bɛ la symbol mä kɛ dɔ̱ŋ bi lät rɛy lärä. Dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ a ɣöö cäŋ tia̱a̱ŋ wä nɔmɔ wi̱i̱ ɛ jɛ ŋa̱a̱ thi̱n ɔ. Bia ɛ kui̱ŋ ko̱ ba yɛ wulɛ ŋi̱i̱c ɛ dɔk tin kɔ̱ŋ tin te gua̱a̱th ni ɣɔ̱kiɛn. Kä ba ŋi̱i̱c nɛ bä ɛ nɛɛkun in kɔ̱ŋ in lap nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ ti lap ji̱ ranikun. Kɛ lap nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ in lap ji̱ ben tiɛw kɛɛl ɛ jɛ. Kɛ lap nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ ti lap nuɔ̱ɔ̱r in kɔn ti kɔ̱ŋ. Tin te wi̱i̱nikiɛn in kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö nɛmɛ symbol ɛmɛ ɛn duun Junub Sudan. Kä area mɛ te thi̱n ɛ cɔal i̱ te Pilani kä Bentiu. Lɛl kɛ jɛ nɔ. Kɛ ɣöö lɛr ɛ pa̱a̱t mi Bentiu. Ɛ ma päth ɛ kä ma päthat tin te Bentiu. Ɛnɔ. Mi wi̱i̱ wee Panyijiar biɛ ji̱ Panyijiar ram kɛl kä Bentiu. Ama päthat kä ma päthni tin te Bentiu kä Nuɔ̱ɔ̱ri tin te thɔŋ. Ɛnɔ. Mi ca wä jiɛn symbol lun ba wä yiɛth in ti̱ti̱ a gar lɛrä. Ɛnɔ bä mi yiëë jiäk kä ram mi dɔ̱diɛn kɛ symbol yɛn bä bikɛ ŋi̱i̱c bä ɣöö nɛy ti. Ɛn ɛmɛ tɛk wä nɛnɛ. Ɛn ɛnɛ lot ɛnɛ ji̱ Bentiu. Kä i̱ te pilani kä Bentiu. Ɛnɔ. Ko mɔ gam mi kia ɛ gɔ̱r. Ca i̱ bi ŋa̱c ɛ ɣöö ti wi̱ni. Ɛnɔ. Kɔn te mi rɔɔdu cɔl, for example, ɣän wut Bentiu. Yes, kä Bentiu ba i̱ wä ŋa̱c ji̱ Bentiu mi i̱ cop. Lakin ba i̱ wä thiec ji̱ Bentiu kä ji̱n. Kulɛ raan wec i̱ kä kɔn wä ni mɛ. Ba i̱ wä jiɛ ɣöö jiɛth ji̱ raan Bentiu lakin ti lɛ ra. Yiɛth ji̱ raan Bentiu ti kä Ŋui̱t. Yiɛth ji̱ raan Bentiu ti Ko̱o̱c. Yiɛth ji̱ raan Bentiu ti Rupkɔni. Yiɛth ji̱ raan Bentiu ti kä Mayɔm. Yiɛth ji̱ raan Bentiu ti Wɛnɛnɛ. Ɛnɔ. Cäŋ nɛ ja̱a̱ŋ kɔn ni kɔn. Cakɛ recognize ja̱a̱ŋ cɔalɛ kɛ ji̱ Bentiu. Gari Pariɛŋ kɛnɛ gari Abiɛth nɔ. Ŋurkɛ mi col kɛ Bentiu. Ɛnɔ. Ɛ jɛn dhɔran ɛ kɛɛl ɔ kɛ kɛ kɛɛl. Lakin ci mi̱eth cɛ na ben da̱a̱k. Mëë ci mi̱eth ben ben kɛ ɣöö bi mi̱eth kulɛ di̱t. Ci gari ɣɔ̱diɛn bɛ woc. Kɔn ɛ min la ta̱n thi̱n bɛ mi̱eth da̱a̱n ro̱ŋɛ. Athɛ ji̱ Bentiu. Kɔ ma päth ni kɔn ro̱ŋkɛ. Ma päth Pariɛŋ tɛ thi̱n ram kɛl Bentiu. Kä idaara min te Bentiu walɛ. Ɛn dhɔr mëë kɛ Salva Kiir ni ben. Ɛn dhɔr cɔal Abiɛth Num bä. Ram kɛl Bentiu bä. Jäl kɛ kɛl ɛn gar Mayɔm mëëdan. Thilɛ mi jiääk. Mi̱th kɛ kɛɛl, jäl kɛ kɛɛl. Thilɛ mi diɛw kɛ kɛn lar kɛ kɛ jiäk. Ɛ gari. Cäŋ mëë ci jiɛɛn, ɛ ruacdiɛn kä ɣöö tɛ kumɛ jäŋ mi ben. Ci ɣöö tɛ mi jiääk mi ya lär kɛ ji̱ Bentiu mi ki dɔ̱ŋ. Dee kulɛ jiɛɛn kɛ ɣöö gari kä mi yaak kɔmɛ. Kä mi mɛ ben bia gɔ lɛl inɛ. Kä mi mɛ lɛl bi mɛ lɛl gɔaa ni ɣöö di ɣä. Gɔaa ni ɣöö ba tɛ ta̱a̱da. Ciɛ jɛn sabab i̱ wek kɛ mëë wek kɛ thil ka asbab tɛ a gɔr kɛn. Ɛ tëë jiac kɛ Bentiu tëë a lär kɛ gari ɣɔk kiɛn ɛ ŋu kɛn ŋu ka lär. Ɛ wanɛ mɔ kɔn ji̱ dhɔr mëë la ta̱nɛ kɛɛl i̱ jalap. Thilɛ ram ŋi̱eckɛ. Cɛ mëë la ta̱k ɣɔw Mathir. A kɔn ji̱ Bentiu ɣɔn diaal gari Pariɛŋ. Tëë kɔ kɛɛl. Ta̱k ɣɔw maktab mi a rial ɛ kɛ la maktab Bentiu. Bentiu community kä Egypt. Kuäär in di̱i̱t. Ɛ ram kɛl kä gari Nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ. Kuäär in dɔ̱diɛn ram kɛl in lam nɛɛp. Ram kɛl kä gari Pariɛŋ. Gat mi cɔal Michael Yep. Gat mɔ mëëdan gɔ̱rä jam ga̱a̱r kä ti jɛɛr. Ɛnɔ. Michael Yep. Ram kɛl mɔ nɛɛp a rais. Mi la ta̱k ɣɔw Mathir mëëdan. Kä dhol jani Pariɛŋ. Kä thilɛ mi jiääk mi nyuuth jɛ. Ɛn ɣöö tɛ mi jiääk mi la̱rkɛ. Wut in cɔal Mayɔm Majök ɛ wut kɛl kä Pariɛŋ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri raan Bentiu. Cɛ te kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛ wanɛ mɔ. Mi ca lɛl kɛ thurä mi gɔaa bä. Kä dee ŋa̱c bä ɣöö kɔn ji̱ Bentiu da̱a̱n ni kuän. Thilɛ sabab mi dee wä gɔ̱rä kɛn guäthdiɛn go̱lä. Ëë kä tëë mi la cɔl administrative area diɛn go̱lä. Kä ŋu, kä ŋu. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ. Ɛ thiathɛ ni jɛn ciɛ ɣöö tɛk mi jiääk mi ca lɛr kɛ ji̱ Bentiu ti te kɛɛl kɛ. Ɛnɔ. Jɛn gari lɛrä. Logodun a jɛ la nyaŋ inan. Ca nyaandun thuɔ̱r thi̱n. Ba thuɔ̱r kä panelkun mi tɛ pinin mi ya kueŋ guäth tiath thi̱n ɔ. Mi tiath kɛ stamp mi yɛrɛ Kitim. Bia kueŋ kä Kitim. Kä bia yɛ kueŋ kä mi la cɔalɛ heading paper. Mi lat ɛn nyinkun. Ɛnɔ. Heading paper wun bɛ te thi̱n kui̱ ɛmɛnɛ. Kä bia wee inan tiath thi̱n bia ben kueŋ. Ɣöö ta̱a̱ kɛ wi̱i̱ ɛnɛ, ta̱a̱ kɛ Egypt, ta̱a̱ kɛ Kenya, ta̱a̱ kɛ Uganda, ta̱a̱ kɛ Sudan, ta̱a̱ kɛ Juba, a lap ciëndan kɛ capital kä Sudan, kä South Sudan dan. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ ba lɛl ɛnɔ. Ti kä Malaysia, ti kä ni, ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä America, ti kä Europe in pa jiɛn thi̱n kɛ latdɛ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ, ɛ tɔ̱ bia ŋi̱i̱c nɔɔdun kä dɔk worldwide. Ko tɛr mi wee ram ɔ ben kɛ lɛ go̱o̱dɛ, wee ram ɔ ben lɛ go̱o̱dɛ. Bia dun kui̱. Cäŋɛ nɛn ɛmɛ latdɛ duɔ̱ɔ̱r. For example, cɛ tekɛ paper mi cä nɛn gablek yomen kɛ pan. Ca la̱t ɛ gari Uganda, ca maktabdiɛn ca rialikä. Dee tuɔɔk ɣöö tɛn duundiɛn mi la̱t kɛ kɛn. Dee tɔk tuɔɔkiɛn dee kɛ in baayɛ kɛn ɛ biakɛ. Mi wa wä jiɛn lɛ go̱diɛn ɛmɔ cuŋ ɛ go̱lä. Ba wä jiɛ ɣöö hel nɛy ti thɛy ɛ dɔk. Ba kä guic guic dɔ̱diɛn. Bi ram mi dee lɔc ɛ kɔc ɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ dee te dämärkɛ. Bɛ wee kä nɛy ti mɛ cikɛ wä burany kɛ dɔ̱ŋ. Ka diɛn ɛ declare. Kotɛ nɛy dee duɔth ɛ jalap ni ki yuɔr kɛɛl ɛ Junubin. Ɛnɔ mëë ci Junub ben ben cikɛ ben ben ba ca duɔr jiɛ jiäkä kä kekɛ yuɔr mëë kuany kɛ kum. Mëë kuany kɛ kuany wec kekɛ yuɔr ɛn te diɛn kɛn ti mi̱th ɛlɔ̱ŋ kä Junub. Kä dɔ̱ŋ dee kä guic ɛn guic ɔ dee wee la kä nɛy ti wee. Ɛ nɛy ti ci ti logo diɛn ni kä dɔ̱ŋ ɛ nɛy dee kɔn nɛy duɔth kä cumal. Ɛ kɛn ti yi ben ben leti kä ti banɔ dan jɔl ruac ɛ kɛ kɛ dɔ̱ŋ. Kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Junub ɛ la Junub. Ɛ ɣöö lɛr ɛn te di taba lɛ South Sudan ɛn kanɛ ŋa̱c ɛ kɛn. Mɛ lät nɛy ti ti dan di lät hel ɛ nɛy ti dan rɛw riŋu mɛ tuɔk kɛ kɛn. Kɛ ram ɛ kɛl. Ba lɛ kɔn consultation ba consult bi na ruac ɛ jɛ. Bɛ kulɛ wee kä cä mɛ duut kä cä mɛ ŋa̱c. Atɛn ba kulɛ wä rɔ kɛ na̱a̱c. Ɛ gari. Ɛn jɛ nɔ kɔn ta̱k kɔ kä Australia ŋuanɛ. Mi ca kɔ jɛ kä lɛ go̱o̱r mi te dääk kɛ dɔk. Ca te jiɛn ɣöö ba loc. Ba lɛ kɔn thiecni gua̱a̱m bɛ thi̱n kä bɛni ɛ dɔk. Ɔ kä tekɛ wi̱ni ɛ tekɛ ɛ te pilani. Kulɛ weti ɛ kɛn ɛ tɛn dundiɛn mi la̱t kɛ kɔn bä go̱r ɣöö tɔk ɛ support dun go̱r. Kä mɛ cikɛ ben ɛ lɛ go̱r diɛn ɛ dɔk thuɔ̱k ɛ dɔk ɛ kä kɛ dɔ̱ŋ ɛ dɔk kɛ pa̱ny ɣɛn. Kɛ dɔ̱ŋ lɔ jiɛn cikɛ dɔk thiecɛ kɛ a wel kuääriɛn cɔal yɛ di. Ba wee ɔ. Tɔt cär kɛn tɔ ɛ a jat maktabi. Go̱r kɛ lɛl ɛ kɛn. Can kidɛ go̱r ruac. Jɛn kä dun lɛl jɛ. Ɣän bä nyuur. Ɛn jɛ nupä tɔɔt ɔ ni go̱r ɔ bä lɛl. Ciɛ mi di̱i̱t. Go̱r ni ɣöö jɛn bia dun ŋa̱c kɔ dun. Kä ba ŋa̱c bä dämuɔɔr in kɔŋ ti lät kɛɛl jɛ. Cä rɛ gar in ben tiɛɛr in kɔŋ. Cä rɛ gar in nuɔɔr in kɔŋ jɛ mëë yɛ rɛw in bulä dan. Ci nɛɛkun in kɔŋ ji̱ranikun kɛnɛ nɛy ti mi̱th kɛɛl jɛ ciɛ ben. Cɛ mëë i̱ ciɛ mi nyäl ben ciɛ mi nyäl maar ɛ kɔn. Ɛn kuën ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛna. Cɛ mëë i̱ yu ben duŋ ädun. Ɛnɛ kɔn ci dhɔl kɔn dan di yi kuɛn ɛ kɛ. Ɛn tuac jiɛn inan ila la̱r kɛ ŋɔak kä thi̱n. Ko jɛn nɛy tɔ̱ mi bia tuackun cɔl cɛ yu tuɔɔk ɛn pan ya nyuɔth yɛ cɛ nɛ ɣöö ruun mi wi̱ndun yɛn cop in ciɛ mi nyäl bä. Wiakä kɛ bia kä luääk bä. Ɛnɔ bi ci duundiɛn cop bia mi jiɛnikun kuɛŋ bia kɛ no̱o̱ŋ tuac. Bia wä jɔɔc yɛ mëë yi jɔɔc kɛn diaal pul. Ɛnɔ ko kɛn canɛ kuɛɛn kɛ nyaadiɛn canɛ kuɛɛn kɛ nyiekiɛn. Ciɛ nyam kɛl tanɛ nyir ɛ ŋuan kä kɛ. Ɛ nyam ëëdan ëë mëë no̱o̱ŋ ɛ kiɛn inɛ ɛ nyam kɛl. Ciek dɔktor ma no̱o̱ŋ thɔɔk duni dan. Ɛnɔ. Cieŋ ko̱n cuɔ̱ŋ a thi̱n bä a nɛɛkiɛn a ŋuan a bä kɛ dɔ̱ŋ ci wä bä. Ko kɛn nhɔk kɛ maar kɛn cär kɛn a ta̱a̱n te kɔn cikɛ jiä. Kä maar a jɛn maar mi cia kuɛn a ŋuan mɔ lot ni ɣöö ci maar ku thun la maar. Ci na diɛn kap jɔk. Ɛnɔ. Maar ɛ ya nyuɔth yɛ kɛn mi wi̱ndun diɛn wä jɔɔc cändädiɛn wiak kä kɛ. Ɛnɔ bä wä jɔɔc kä cië läŋ bä kä kɛn ji̱ käny. Maar kɛ kɔn bä cië läŋ. Ta̱nɛ kɛ nyir ŋuan ɛn a kuɛn. Tekɛ na dhɔɔlkiɛn ji̱ a dhɔɔl ɛ ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ni wuni tɔ̱tɔ̱ wuni dɔ̱a̱ŋ. Te dieth nyi ji̱ käny tɔ̱tɔ̱ nyi cië läŋ. A kɔn kɛl. Ɛnɔ. A kɔn kɛl. Tɔ̱tɔ̱ ni wuni te wuni di̱t te kuɛn te te cieŋ yɛn. Wun mi cɔal ɛ ba puɔɔ bi la̱t. Ba puɔɔ ɛ ŋa? Ɛ wut dɔ̱. Ɛ wun mi cɔal ɛ bi la̱t ba nä Joseph. Ba nä riä. Cɛ la̱t ɛ wut mi di̱i̱n tɛtɛ na gaat. Kä cieŋ dieth jɛ ɛ nya ji̱ käny kä cië läŋ. Kä nɛy ti cɔal cië lo̱ny. Bärdu mi tëëk mi lär kɛ kɛn. Bia gua̱a̱th nyimɔɔr wun ɛmɔ. Kɛ gua̱a̱th nyimɔɔr wun ɛmɔ jɛn doctor bia present. Bia wä bia du nyuɔ̱th kɛ. Ɣöö kɔn ciɛ mani ba puɔ. Bi lɔ jiɛn gɔaa. Cäŋ pan bä diɛ wä yɔn ci wä bä. Ɛnɔ mi kek kɛ wä kä kɛ dɔŋ ci nɔn ɔ. Ɛmɛ gɔaa ɛ jɛn ni nan in kun wä rɛw diɛn lɛ käp kɛn ciɛŋ tɔ. Ci ni ɣöö raan mi ti̱i̱n kui̱ mɛ bi jiɛɛn bi wä ro̱l diɛn. Bi wä bi raan diɛn bɛ ben ji̱ wuni bi wä kä cieŋ tuacdu. Bi wä cieŋ bä wuni bi la raan diɛn. Kɛ lɔŋ ruan bɛ kɛ dɔ̱ŋ dee rɔ gɔ̱r bä dee la raan ni thaŋ. Thilɛ mi jiääk. Ɛn jɛ nɔ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t, ɣän thilɛ mi di̱i̱t bä la rɔ wɛ war. Kä run wä na lätni kɛ dɔ̱ŋ run. Mi lɛl wä te wukit kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ci mɔ wä run bä cäŋ dɔ̱diɛn. Lɔŋ ruan bä lɛ wä bä ma gɔaa bɛ lɛ thijilo. Bä lɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ta̱a̱ riɛkni ti kɔn in wi̱i̱ kɛ ŋuni kɛ culture kɛ hajat ɛnɔ. Bi na diɛn com kɛ kɛ. Kɛ di mi dee ji̱ duɔ̱ɔ̱r ram ɔ kɛɛl ti liŋɔ. Bɛ kulɛ ŋa̱c ca yɛ nhök ben kɛ ka yɛ nhök ben. Ko tɛmɛ i̱ tuɔɔk ɛn dietdɛ. Tɛmɛ i̱ tuɔɔk ɛn video dä. You know. Gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mɛ liŋɛ. Gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r. Ɔ yi rɔ bar. Ai la gɔ̱r raan ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛn ɔ. Ko̱mä kuɛl ben ɛ jɛn ɔ biɛ wul ŋa̱c. Ɛn jɛn ɔ. Ok, yi ci thagar kɛ cɛ lar ɛn nɛn ji̱. Ɛn jɛn ɔ. Mi liŋɛ ɔ thagar kɛ kueŋ ɛn ɛ lar ɛn ɛ dɔk nop ɔ jɛn gua̱thnikun. Kakɔ dun kɛ lɛ go̱o̱r jɛn ɔ bia ŋi̱i̱ ɔ dun ɔ. Kä jɛn in banɛ ŋi̱i̱ ɔ dan. Ta̱a̱ thi̱n bä. Ko̱ ram mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱k gɔ̱r jiäŋ wee ben lɛ go̱o̱r mi jiääk. Yes. Banɛ rɛɛt dɔ̱. Ko̱ mi da̱ŋ dee nɛy dee duɔth ɛ jalap. Kɛ dɔ̱ŋ ba la rɛɛ kɛn ti̱ti̱ kɛ dɔ̱ŋ cikɛ la let. Ka̱diɛn ɛ mat wi̱c kä Junub. Kɛ dɔ̱ŋ ba guic inɔ. Mëë ci Junub in diaal mëë i̱ ben cɔɔr kɛ dɔ̱ŋ. Ka nhɔk kɛn bi ben ca gɔ̱r ɛ dɔk ci duɔth ɛ ta̱r riɛŋ wal kɛ dɔ̱ŋ ɛ duɔth kɛ cumal. Kɛ whatever. Kä mi la bɛ dɔk lɛ go̱r dɔk jɛn ɛn ca thuɔr nyaŋ kɛ nyin kɛ diaal everything. Lɛ dee kɛ dɔk diaal. Ɛnɔ wɛn ni nɛ rɛy wala lɛ dee thi̱n. Nɛnɛ in te dɔɔr in te ka̱diɛn in mat kumɛ lɛt kä thi̱n thär jiɛn in te thi̱n. Ɛnɔ cɛ mi ɛn ɛn pan a ɛmɛ nɔn last week kä gar te Kiir. Cuɛ nɛn lɔk ɛ rip rip nɛn ɛ Kiir. Ɛnɔ. Which mean any corner mi te dɔɔr thi̱n. Ca kueŋ ɛ lɛ go̱o̱diɛn nan. Thilɛ ram bi duɔth jɔw mɛ bi wee no. Ca yɛ go̱r. Ram mɔ ba i̱ guiy laptop burɛ kamis. Ca i̱ bi rɔ kɛ na yɛ gɔaa dɔk. Tok tin duun mi läti bi dɔk bikɛ te raar. Ba guiy ɣöö ji̱n kä luɔtdun ma rɛy nath. Ɛnɔ. Ba ji̱ lo̱k. Cäŋ tɛkɛ fundraising du mi läti tɛk ŋut du mi lɛli. Ca i̱ bi nhɔk. Bi te problem. Ɛn jɛ ɛnɔ mi liŋɛ ɣöö thath gɛr kek. Cɛ mɔ yi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱rɔ yɛ gɔaa. Tuany mɔmɔ mi liɛŋä kä is okay. Which mean ko tɛt tɔ cɛ wɔn ŋɛ lilɛ ni nan. Ma dɛ la ɣöö liɛŋä kä dɛ gɔaa. Ɛn jɛ nɔ mi liɛŋä kä nyuth ni kä gar gua̱lɛ ko bɛ gään tɛr bä jiɛn. Thop ni nu bä tɔrɔ ci ruac nan. Ɛn jɛ nɔ. Ni bia te mal bi lat ɛmɔ bɛ wä. Ca bi jiɛn ruac. Ɛn jɛ nɔ. Okay. Ɛn jɛn ɔ thath ɛn jɛn bä tɔɔ ci dhaman wä. Bä ruac kɛ wukit dädiɛn mɛ wɛ wä la mɛ gɔaa. I will try do something. Ɛn jɛn ɔ bä. Bä ruac bɛ te nyin tɔ bä lar. Kɛ kui̱ culture kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ni la latdä thilɛ mi jiääk mi kɛ dɔ̱ŋ bi te thi̱n. Bɛ ɣɔn. Thɛ tɔ̱ cä tuac mi nan ɣöö ɣän kuɛn a la allow dee ben kɛ ca liŋ. Jɛn problem lakin mɛ ti thi̱n kɛ dɔ̱ŋ liŋ. Ɛnɔ. 20 years kärkɛ kɛ dɔ̱ŋ dee wä liŋ a radiɛn. You are there. All right, no worries, man. Tell me now, Weber. Okay, thank you. Bä ku jɛ la mi liɛŋ kä.